Cześć, witajcie tutaj AS z kanału Freaky Gamers, a to jest Borderlands 2, a jest ze mną, jak zwykle... Profesor W. Ta. Pierwsza lekcja w dzisiejszym odcinku brzmi: nie idźcie do tego kibla. Tutaj znajduje się przeklęty kibel, w którym niezidentyfikowana niebieskawa substancja drga w piekielnych konwulsjach, wijąc się w jakimś szalonym rytmie. O, już przestała. Tutaj to ostatnio Miłosz też zablokował się i nie umiał wyjść, także omijajcie ten kibel z daleka. A my to kierujemy się na zarżnięcie zwalistego wikinga. Jak widać, Marcin ze zwalistego małego brunatego drwala stał się filigranową kobietą. Właśnie. Tak to się plecie w tym życiu. Przeszłam meter... Dobra. Zmieniłam się po latach. Dobra, Byłam karłem, jestem kobietą. co za pierdoły. Dobra. Snajpa mamy, trzeci slot na broń, to tutaj podboostowaliśmy nasze To... klasy. Ammo. Grenadesy, kurwa. No właśnie, Będzie to się... motor. Kurwa! To się wyposażyć. No, kupować Kurwa. wszystkiego. Dużo. Nie, to Nie, też dobra. dużo, granaty, wszystko. Jeszcze można posprzedawać coś ewentualnie. Co to jest? Nie wiem, wypierdolić. To jest, wypierdolić. Reszta potrzebna. Dobra! Siła! I kupa. Nie, ja się boję. Klaprap taki odważny. Ognie z dupy! Właściwie to z ziemi. Da. Captain Flint, burn baby burn. Z dildo w ręce. Nie za... Przepraszam, to kilof. Dobra, jedziemy go! Ta snajpa Patrzcie, jest żeby mało tutaj- efektowna. Napierdalaj! A jedziemy w ten, nie tylko w Tango. efektywność, ale również efektowność. Patrzcie na to, patrzcie! Łukaj, No. kręć to, kręć pa. Bardzo ładnie. A to jeszcze fajnie wygląda, jak takie te wszystkie ścierwa się He? wysysają. Ty, Wow. życie ci nie... O! I zeszła Idzie. menda. Jebać mu! Dobra, jak płonie, to nie ma tego sensu. Właśnie. Taktyczny odwrót. No nie. A, przyjebie z shotguna. To jest Ty dasz wiarę, że nie mam w ogóle ammo? Nie, Ja pierdolę. Dobra, mam. ale się. Nie to! Ja, Nie! help! No ja, no, nie mogę. Kurwa. Pakuj w dziada. Wal w niego. Nie mam czym! A! Dobra, teraz ratuj. Szybko! O kurna. Yes! Doktor Lubisz ratuje sytuację. To... No. Nie, dziękuję. I dobra, idziemy dalej. Moglibyśmy przejść na ten tryb nagrywania tego. Filmów jak robią niektórzy, czyli tak. Dobrze, teraz pójdziemy tam. O tak. Metodycznie. Nie! To głupie. Dobra. Piep. O mo! Nie chcę dolarów. Dużo rzeczy. Dolary, kurwa, dolary, wszędzie. Ty dwie, ja dwie. Chujowe. Nie, pistolety to już wyszły z mody dawno. Ale ammo nigdy. Jako trzecią mam snajpę. A? Też takiej raczej nie używam, jestem raczej taki blisko dystansowiec. Dobra. D się jest. Yes! Ha! Dobra, chodź. Czekaj, ja tu luta zbieram. Klepuś. Uuu. Łe. Po złomu.
Dziadostwo, dobra. Turn in! Wszyscy na pokład, zapiąć pasy, cumę rzuć! Ciap ta foi. I co dalej? Go to sanctuary. Aha, To. dobra. Three horns defied. Secular area weapons show the general location of your objective. Once you are in the area, you'll have to look for your objective. Wiem. No to co? Napierdalać! O ile tego syfu. O! Są te starzy przyjaciele. Futrzaści. Czekaj, niech przyjdą i... Uuu! Czemu mój powiemy. shotgun jest za mocny? Jest shotgun z przyszłości. Kukulska! A! Cieszę się, że nie foremniak. Nie, tak. Nie, dobrze. Pawlowicz. Help! Właśnie, co po niektórzy mogli zauważyć, że pojawiły się u nas reklamy. Takie niezbyt inwazyjne, ale mimo wszystko. A to wszystko dlatego, że jestem tak łasy na kasę, że ja pierdolę. A tym bardziej ja. A ty masz... Ja chcę zarobić pieniądze. By mieć na bułkę. Jestem za chudy. Marcin nie ma na chleb, jest taki chudy, biedny. A tak naprawdę to chcemy tylko miniatur! Właśnie. Tak dużo nie wymagamy. Jebiemy pieniądze jakoś tam mamy. Ludzie sobie pewnie Ciulamy, myślą. takie wały tam robimy, że aż... Ludzie sobie pewnie myślą, kurwa, tylko miniaturki. Miniaturki, no. Ty pewnie tak, ty kurwo. Atencyjna. A ty grubasie, zapający. To się w kadrze nie mieścisz. Dobra. Amo. O! Będę tak kurżym, że kupię wszystko. Dużo. Ale tego, amunicja ma dawno sklepu z bronią nie było. Nie. Dobra, kukulska. Dobra, najpierw idziemy tam. Dobra. Get the Hyperion adapta. O! Badass na... O, ej! Co ty masz za oręż? Ja? No. A on. Nie ty. Broń życia. Ja pierdolę. Co tu się dzieje? Jep. Co jest? Nie, bo obok siebie były dwie beczki, nie? No? I ja w nie lądowałem i gościu tak odleciał. You will fall. Ja pierdolę. Co się dzieje? No weź mi, który tak napierda? Szybko! Lud w trakcie akcji Mikołaja przed opierdalaniem skrzynek nie powstrzymuje nawet wszędobylskie zniszczenie. O kur... To się zadziało. Jaduj, szybciej! Jest pięknie. I'm back, bitches! Nie ma tak. Nie mam shielda! Co się tak świeci tutaj? Dziwnie. Gdzie? Gdzie ten dupny padł? Dobita. Bo tutaj mamy ten. Przeczekać tak będzie. Mamy I odebrać to. Hyperion adapta. No to co? Wracamy. Jeszcze takie małe rekonezany. Health pack. Nic się nie zmarnuje. Dobra, ja już to włożyłem. Aha, bo tam auta będą się spawnowały, nie? Tak. Opisałem, że tak za 2-3 odcinki dojdziemy do mojej ulubionej przyjaciółki. Jak to się mówi, tutaj paru youtuberów musiało nieźle posmarować, żeby być w tej grze. Gonciarz i inni. Dobra.
jedziemy każdy swoim? Tak. Please wait. No. To ja sobie wezmę. Różowy. Dobra. Pojedziemy. No. Woohoo! O kurwa. A, no tak. No, tu jest genialne rozwiązanie. Sterowanie myszką. No. Niestety. Ale już się przyzwyczaiłem. O. Cieniosy. Pierdziel ich jedziemy. Ja lubię napierdalać. Tourette syndrom. Ja pierdolę. Co za gra słów. Jaki drift. Jak to się u nas mówi? Hampel. Kurwede. Ty! Mikołaj, uważaj! Te. O nie! Panie! Ja, Nie mam czasu! Napierdalam. poważnie? No. Rozjadę go jednego ja. Jeszcze. Dym, dym, dym. Dym, dym, dym. No! No. Ja pier- Teraz w porządku. You're never getting into sanctuary, you bloodshot skaglegs. Hold up, you're a vault hunter. Rekonesans. Roland wanted to talk to you. Let me echo him. I O. You're the one I've been hearing Roland. this radio chatter about. Name's Dolan. I used to be a Roland. vault hunter, like Rozumiem Dolan. until I formed the Crimson Raiders. We'll catch up when I get back to sanctuary. For now, Beep. I need your help. My men tell me Corporal Reese hasn't returned the power core that we need. Return the power core. Jaka gdzie pała? Sanctuary, and you'll have earned your place in the Raiders. Się ostatnio boję. We're to keep the gate closed. Roland's contacted you? Kukulska, ty co? Kukulska! He can help. Wolne masz. Kolorowych jarmarków. No. Otwierać. My się wracamy. Tak? Aha! Dwa. Zdać Polariza. Handsome Jack here, No. reminding you all not to Handsome worry Jack here. about those earthquakes. See, with every tremor, my drill gets closer to the vault, to freedom, order, and safety. Ja nie chcę do Voltu, ja chcę miniatury na YouTubie. Do Volta też chcę. Ty, panie. Że niby co to, że co? To jest pułapka. To jak będę tutaj dojeżdżał, dosłownie. Reese is in trouble. Ty, pani. Find him, soldier. Bulymongi. Na mnie Bulimong. lecą. Pick up Bulimong hair. Ej, Aha, tych te futra. Bulymong... No właśnie. Tylko trzeba je zabijać wręcz. No wiem. Teraz się przypomniałem. Dobra, jedziemy. Nie. To tam na lewo chyba. Ja wiem. Musiałem... Nie wiem, ten. Aha, dalej nie pojedziemy. Cześć z buta. To czekaj. Na co? Zrobimy sobie te skóry. A tam masz te? No, tutaj są bulymongy. Najlepiej go postrzelać, a potem go wręcz. Ja wiem, wiem. No!
Ale one pitają przede mną, no opie. No kurwa! No! No no nie. No, no, Dobra, mam. no, no, Mam już. no. Wonderful, you've gotten all the fur I need. Bring it to me and my sniper rifle shall be yours. Nie ma takiego. No, nic nie, kurwa. Ja pierdzielę. Daś, jestem wulgarny. Dobra, ja już nie chcę z nimi walczyć. Panie Heniu, uciekamy. Nigdy! Trzeba kiedyś zbastować. Gówno tam. Dobra. W sumie. Niby te? Pierdut. Kurwa, kolejny. Jep. Jep, jep, jep. Jep, jep. Z nimi się bardzo przyjemnie walczy. Jep. Pierdykał mi. Dobre. Przecież gram już kobietą. Dalej uciekacie. Co się dzieje? Gwałcą. Co to za ten? Przerost formy nad treścią. Czekaj. On nie jest zainteresowany. Zapierdzielaj, pięknie. No. Cóż za piękna kooperacja. Cóż, że ze Szwecji. Czy jest shotgun? Słabszy od mojego. Mój jest wyjebany w kosmos. Pałako! Raki znowu. Raki sraki! No i żebym zmarnował amunicję. No fuck, dobra. Nie umieraj, Stasiu. Wypadły z nich pieniążki, to były bardzo bogate ptaszki. Ransomware recruited to the Raiders. To byli te, cygańskie. While you're at it, kill some bandits for us. Ptaszki, raki. Dobra. Idziemy. Dobra, a zrobiliśmy zadanie? Zcheckpointowało się ten wszystko? No, zrobiliśmy zadanie. Dobra, to myślę, że to wystarczy na dzisiaj. Możemy. Albowiem dawkujmy sobie rozsądnie. Tak więc, jak zwykle z tej strony był profesor W, znany powszechnie jako Mikołaj. I Marcin, zwany jako Marcin. Do widzenia.